Саха Арена төрдүс турнирыгар ити ыарахан турнир буолбута. Владислав Лепчиков бэлэмнэнэн аҕай кэлбит этэ. Бастаан онно хатаан бакка гынан баран уже хайатаҕым дьэ. Ыһылаабытым, ыксаабытым онтон. Хайда маннык бараалым диэммин. Дьиҥинэ бэйэм захватым этэ буолла, наар онтон тустар, наар бэйэм балаһыанньам этэ, онтон онно кыаттаран бараммын, кыратык ыксаан ылан бараммын, оттон иккис туох хайантан хомуммутум. Онон былааммынаан киһибин сылатан бараммын уже атаххан киирбэт буолан хаалбытай. Киһим салайбытын кэнниттэн туга өһүттэҕэй оскуораһа оннук курдук ааспыта бэйэм былааммынан. Владислав Лепчиков оттон күүстээх утарсааччы буолла. Бастакы турнирга киниэхэ кыаттарбытым. Онно эмиэ кини элбэх күүстээҕи кыайан таххыбыта. Кини да кыайан иһэн сөп этэ ити балаһыанньаҕа. Кэлэр да турнирдарга оттон элбэхтик киирсэрбит буолуо уол күнтэн күн аайы хайаан иһэн буолла. Эбиллэн иһэр. Оттон бу кэлэр турнирга Аббак Саат кэлиэхтээх Россия призера. Ити Тывинна, буряттар эмиэ биһи курдук национальнай тустуулара. Ону Саха арена это наадалаах буолла. Саҥа сүүрээни киллэрэр билиҥҥи олоххо сөптөөхтүк ити турниры оннук таһымнаахтык ыытар холобура үчүгэй булла. Бу Саха арена саҥа быраабылата оттон холобура бу көрдөрөр биһиэхэ холобура иһин биир сулларсабыт ким да холобура тугунан кыайан тахсыбат сэрэтиинээн бары иһин биир сулларсан кыайабыт онно иһин биир икки бөҕөс киирэн биирэ иһин биир сири таарыйыахтаах була холобура онно маннык быраабыла Хөп дии саныыбын. Хартина кыайан баран эмиэ кыайар эмиэ астыга суох курдук буолар. Бу турнирга ити киирсэрбэр миигин өйүүр бэйэм семьябар, кэргэммэр, оҕолорбор, кэргэним аҕатыгар махтаныам этэ. Уонна оттон миигин манна киллэрбит ЯТЭК компаниятыгар улаханнык махтаныам этэ. Уонна Таатта урбаанньык убайдарбар. Игнатий Андросов, мен кылгастык кэпсээтэххэ, целеустремленный киһи, серьезный спортсмен, профессиональный действующий боец. Ону даҕаны бэйэбин иһин олорбут хапсаҕайдыгар күүстээх маастар. Онон Игнат мээлэҕэ дьарыктаммат, мээлэҕэ киирсибэт. Обычно Игнат киирсээригин даҕаны обещать кыайар или уверенных подписать, что Так что будем болеть за Игната, наша команда. ИТЭК компания оттон миигин оччо улахан компания талбытыгар соһуйбутум онтон оттон поддержкалыыларыгар улаханнык махтанабын ИТЭК компанияҕа оттон бу кыайбыппар эмиэ бион тыһыынчаны биэрбиттэрэ бэйэлэрэ сибээскэ таххаллар уруттун туох наадатын эмиэ ыйыталаһаллар интириэһиргииллэр онно кинилэргэ улахан махталбын тириэрдэм этэ Прокопий Петров эмиэ хапсаҕайга сылдьыбыта быданнаатаҕа дии кырдьаҕас бөрө ылла уонна кыайарга эрэллээхпин уһуйбун кытта киирсэр буолахпыт.